Nampak dah tompinai. Sekarang ni saya mau kasih dia begini. Okey, saya mau dia ngam-ngam di atas. Lain kali kalau orang mau buka, senang-senang. Tidak perlu dia punya kepala di bawah. Tapi kita kena cun-cun lah. Kan dia begini. Buka. Jadi kita agak-agak lah. Tapi saya pakai cable tie lah. Cable tie. Sekarang ni longgar-longgar ni. Saya kasih duluan masuk, nanti kita kasih in sampai di dalam. Sana tu saya mau kasih bersih dulu. Kasih bersih pakai screwdriver supaya dia tu, gitu. Simple-simple lah, sebab kita punya tangan tidak boleh sampai mai. Okey. Jadi lain kali jangan kelam di bawah. Jangan makan satu orang. Dah tahulah apa niat lah. Okey. Tidak payah bah. Kadang-kadang kalau jumpa yang kawan, kalau dia bilang ambil tidak mau sempit-sempit, paksa buka kompresor, paksa buka bracket, buting, buting sini lagi, baru boleh. Ini saya cubalah, saya pakai begini teknik. Banyak-banyak tengok di media sosial mai. Dalam media sosial banyak yang mengajar kita teknik yang memudahkan kerja. Bukan bilang mengajar, tapi kita mau update juga pemikiran kita bikin kereta. Okey, nanti kalau berjaya baru saya kasih kamu tengok lagi video dia. Saya sudah silikon, jadi kita kasih masuk dia.